Treating you guys, are treating. If you told me when I was there, so that they can come and visit them at the place, you see. tubaza gushima interpretere rero isagira mugora nilikuwa nimeongea kwa Kiingereza ila mtafsiri bikamwisho today we have to use every language uyu munsi nafuze gukoresha ururimi rwa rwose sasa leo ni siku ya furaha uyu munsi ni umunsi w'umunezero hatutaki kuona mtu anapekeja misaya kushima maana nziza Thank you very much. Rero no munsi mukuru dasanzwe aza gukoresha indimi zose ziraho ku isi kugira ngo abatumva ikirundi baze ko umunsi w'umunezero munyiganga akasigi mukumbe iyi kandi ni Kiyago Media TV rero turi kwigenekerezo rya mbere ukwezi kwa mbere nyene umwaka 2021 twagendeye ngaha mu Kigobe ku rugo rw'umushinga ntahe aza kubidondora nkuko mwabibonye kugira ababwire n'impamvu twagendeye urugo rwiwe karibu cyane mushinga ntahe murakoze cyane gose je rukuri ndanezerewe cyane no kubabona mwatugendeye vyoba vyiza yuko ibi bintu vyoba biraba mu gihugu cyose kuko igihugu kugira gitera imbere nuko kigira abantu nk'aba baguma bagendera abantu bakumviriza ivyo barimwo n'ivyo batarimwo none kuri uno munsi jewe ndashima cyane gose kubona mwatugendeye twebwe jewe hamwe n'umuryango wanje aha ndi muhira ndi wanje nitwa Niyonzima Leopold abanzi baranzi hari abandi bantazira ngo nitwa Peti rya kera ariko iryo siko rikiri ubu nitwa Papa Audrey aha nibereye muhira bansanze muhira nukuri jewe ndiko ndaryoherwa n'umuryango wanje wose n'inshuti n'abagenzi eka hariho n'ishengero ryangendeye no munsi n'umugisha udasanzwe hubwo mu rugi wanje hariho ishengero ryangendeye ngaho nkuko mwabibonye bariko baratazira nukuri Imana ishimwe kuko uno munsi nawuteguriye umunsi w'amashimwe gusa ubu nkaba ndiko ndashima kuvyiza Imana yankoreye kuko yaratuzigamye hamwe n'umuryango
nukuri Imana ishimwe amashimwe nahabwa icyubahiro. Amen, amen. Amen, amen. Ego turabashimiye cyane. None Kamutama nkuko mwabivuze Papa Audrey, kandi mwidondoye bihagije ku by'ukuri abantu babamenye, kandi aha mu gisagara cya Bujumbura nizere yuko abenshi barabazi. None ariko hari n'abandi bariko baradukurikirana kuri no chaîne yacu ya YouTube, ino televiziyo yacu ya Kiyago Media TV, bashobora kuba batazi neza kubera iki mwahisemwo guhimbariza mu rugo rwanyu, kandi twumva abandi mu ijoro ryo kuwa 31 barara mu masengero mu byo bita veya, kubera iki mwebwe mwashimye kuhimbariza mu muryango iwanyu, ndetse mukanatumako n'ishengero rikaza kubafasha guhimbaza Imana? Kuri ico ndakwishura cyane gose. Nukuri gufata iyo ngingo si twe tuyifata, ni mpwemu yera yururuka. Mpwemu yera ikora kwishi, ikorera mu muntu. Twebwe rero mpwemu yera niko yama yadukoreyemwo, niko twama twabikoze misi yose itariki imwe y'ukwezi kwa mbere umwaka tutangoye. Nuko twebwe niyo migenzo yacu, niyo migenzo kubera twarakijijwe. Amen, amen. Nagakiza katubogeramwo. Yego cyane gose. Okay. Rero harakabazo kamwe mfise, mbega uvuze ko mwama mubikora misi yose, hari gihe usanga nkubuye umwaka utagenze neza, ugasanga hari vyagoranye, mbega mwebwe byabagora byaba byiza buri gihe mwama muhimbaza ukunyene? Umbajije neza cyane gose. Nta kintu kigorana ku isi, igihe ukiriho vyose birafise inyishu. Amina. Nizere yuko rero ari cigwa gikomeye muhaye abantu, ti ubwo twebwe ntidushima ngo nuko ibintu byagenze neza gusa, ariko turanagera aho dushima nubwo ibintu biba byagenze nabi, kuko nkuko muvuga yuko mwamaze gukizwa akakiza akababugamwo, no kuvuga rero umuntu yamashima byaba byiza canke bibi, nico civugo cyanyu. None Kamutama, muri ko muraraba uyu mwaka twinjiyemwo, mbega hari ico musaba Imana izokore kurusha kuvyo mwabonye no mwaka? Imana ntiyingingwa, nubwo yinginga icyo ukeneye ukigukorera muri uwo mwaka, hariho igihe itakigukorera, izokigukorera mu wundi mwaka. Rero wamana ukwizera yuko icyo ari cyo cyose wasavye Imana ikigukorera. Amina. Hari abantu benshi baba baragiriwe neza n'Imana nkuko yabayiriye, mbega hari akamomwo batera nabo kugira niba nabo batahora bafata uyu mwanya ngo bakoranirize hamwe umuryango wabo wose, banatumira n'inshuti n'abagenzi kugira bashime Imana? Hari ico mwo babwira namwe nka bamwe mu bagiriwe neza n'Imana? Nukuri no batera kamo nabone yuko bokwegera agakiza, kuko muri kino gihe si cyoroshe, naho turiko turawuhimbaza ntitwawumaze vyoroshe. Twaciye mu bintu vyinshi, twaciye mu vyiza mu bibi, ariko ivyo vyose turahimbaza. Rero icyo nosaba uwo ari we wese uko yoba ari kose, yuko yosenga Imana misi yose adahengeshanya, kugira Imana imugirire neza, kugira nawe afate amashimwe nk'aya turiko turakora. Kubatabazi neza, mufise umuryango wagutse, muwoba ugizwe n'abantu bangahe mwamushikanye uno munsi muhimbaza Imana? Sintahuye yo icyo mbajije. Umuryango nukuvuga umuryango wanje cyane. Ego navuze ababakomokako. Mfise abana 6. Umwe afise imyaka 20, uwundi 19, uwundi 18, uwundi 17, uwundi 15, uwundi 14. Turagushima Mana.
Shima